Sidroe wali lagée Syekh Kuala jeuet baca masa depan. Memang meunan. Ulama nyang tong Allah nyan jok keulebihan. Keulebihan lé Allah untuk na keulebihan Allah jok jeuet baca masa depan. Mara Aceh, Khazanah Channel Aceh. Jadi, sidroe aneuk muda, sidroe aneuk muda nyang mantong muda that, nyan dijak beuet mulai dari Riau lheueh ngon peue jak hom lah. Nyan lôn baca na saboh kitab, ilôn tuan meunoe. Ilôn tuan galak lôn tamong bak pustaka almarhum Abuya lôn tuan, Abuya Muhyiddin. Lôn tamong lam pustaka kan le kitab-kitab nyang aneh-aneh nyan. Hana sengaja lôn cok kitab teubai-ubai nyoe bahasa Arab Jawi. Tertulislah sejarah beliau nyoe. Ya, sejarah awak Riau nyoe. Dan terkenal that sejarah. Nan beliau sidroe aneuk muda di Riau nyoe adalah pertama Syekh Burhanuddin. Ya, nyoe na aneuk teungoh ban lahé atau cucoe ban lahé, neuboh ju agam Burhanuddin. Bèk salah boh tu, bèk salah boh kori nyoe. Nyoe ureueng agam Burhanuddin. Mantong muda mak, ayah. Jak keunoe u Aceh, nyan hana payah pike lé ngon peue jak, nyang pasti ngon bak laôt jak, ngon laôt. Dah hana peue pike lé peue masa awai na model ureueng jak laôt pakai jet tu, kana kapai jet nyan. Cit hana laju. Meuminggu-minggu jak trok keunoe. Meuuroe-uroe jak trok keunoe u Aceh. Jak beuet bak syekh paling rayeuk dan paling malem dan ureueng nyang paling dikenal di seluruh Asia Tenggara, Syekh Kuala. Ban trok bak Syekh Kuala. Beuet bak Syekh Kuala. Syekh Kuala nyoe teungku, seulaén sidroe ureueng malem, gobnyan até kiban kheun sensitif. Jiteupeue laju nyan murit jak keunoe peue keuneuk poh, peue keuneuk debat, jiteupeue laju. Dan sejarah nyoe kadang han buka lé geutanyoe ureueng Aceh. Lôn baca lam kitab-kitab awai. Hana keuneuk cerita kiban hayeue geutanyoe ureueng Aceh dalam hal ilmu. Karena pembahasan nyoe hakikat ilmu. Ijak beuet bak Syekh Kuala. Bak saboh uroe Syekh Kuala teungoh baca kitab, baca kitab. Syekh Kuala nyoe meunyoe teungoh baca kitab, gobnyan sabe pajoh ranub. Nah, nyan jeuet teubayangkan laju Syekh Kuala mat kitab, surban teuh ulèe, pajoh ranub. Syekh Kuala kai meunan. Pajoh ranub, ha, baca kitab. Di Teungku Burhanuddin nyan ban trok, ban tujoh uroe jak beuet. Ban tujoh uroe. Bak teungoh seumeubeuet Syekh Kuala, maka roh ju rot plôk ranub. Keudeh langsong bak lakèe meu'ah teungku, langsong keudeh bak lubang WC. Nyang plôk ranub Syekh Kuala keudeh bak lubang WC. Syekh Kuala sengaja han cok nyan. Ha, baca di kitab lagèe biasa. Nyan lam até Syekh Kuala teungoh ipreh, soe murit lôn nyang keuneuk cok nyan. Mandum murit Syekh Kuala teungoh duek teungoh beuet bak Abu Syekh Kuala. Ha, ipreh, soe murit lôn nyang keuneuk cok plôk nyan. Ka keuh beudôh ju Teungku Burhanuddin nyan. Di beudôh Teungku Burhanuddin nyan cok ju hana payah sapeue, hana payah nyang laén, cok. Lakèe jin bak gurèe, gurèe, lakèe jin sihat lôn keuneuk rhah plôk gurèe nyoe. Ka jeuet nyan beurangkat. Maka ijak rhah nyan, hai bak lubang WC. Kan mubé nyan. Mubé nyan. Jak rhah mandum-mandum ka gleh ka wangi laju. Nyoe bahasa tanyoe payah boh sabon lom. Nyan? Ka wangi jok bak Syekh Kuala. Nah, lôn keuneuk cerita keu sidroe wali lagèe Syekh Kuala jeuet baca masa depan. Memang meunan. Ulama nyang tong Allah nyan jok keulebihan. Keulebihan lé Allah untuk na keulebihan Allah jok jeuet baca masa depan. Lheueh jak beuet nyan, lheueh tujoh uroe Teungku Burhanuddin meunoe jak rhah plôk, plôk Syekh Kuala, peuduek, peue peugah lé Abu Syekh Kuala, "Nyak, ka jeuet neuwoe droen keudeh u gampông, droen ka malem." Teukeujot Teungku Burhanuddin. Meunoe gurèe, pakon lôn woe, ilôn ban lôn jak beuet tujoh uroe. Hana peue droe ka malém. Beurangkat. Jak woe Teungku Burhanuddin keudeh Riau, Padang. Antara Riau Padang. Tujoh uroe jak beuet, ka jeuet keu ulama rayeuk keudeh. Dan beureukat gobnyan keuh ureuëng Padang dan Riau masa nyan le ureuëng tamong Islam. Dan jinoe na kuburan beliau, hana jiôh dari Masjid Raya Padang nyan. Hana jiôh cit dari Malin Kundang nyan. Ka, meunyoe meunan, tacok keusimpulan. Kiban hayeue mak ayah, ureuëng Aceh awai jak beuet. Meunyoe meunan tacok keusimpulan lam ulée geutanyoe, nek-nek geutanyoe awai, indatu-indatu geutanyoe awai, nyan bak tingkat ileumé agama, aneuëk wajéb beuet. Meunyoe hana, hai lagée tanyoe buet awai. Meunyoe hana kan seupôt lé ureuëng cit. Lagée nyoe hana lé lagée. Ka payah. Meunyoe ka lalé ma HP, hana peue karu teuk. Main HP, tateumeubeuet meunan. Ya. Jadi lôn, pakon lôn teupeue seujarah nyan, karena lôn baca buku Snouck Hurgronje. Nyan tuléh Snouck Hurgronje. Nyang jak keunoe u Aceh, jak peuhanco ureuëng Aceh. Ulama jih pura-pura tamong Islam, jak beuet Meukah pura-pura tamong Islam, jak peuhanco tanyoe ureuëng Aceh. Hai kiban hama meuploh-ploh thon Belanda keuneuk peuhanco Aceh, hanjeuet. Payah that. Di Indonesia nyang paleng kreueh ulée nyang keuh ureuëng Aceh. Hai kreueh ulée lam bidang agama, lam bidang laén lé. Awai, awai. Nyoe cerita awai. Nyoe, inoe. Inoe. Inoe ka mempeng hana lé. Kemudian, lôn cerita keu seumangat tuntut ileumé lé, untuk lôn peugah hakikat ilmu, ileumé dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.